Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе Кьасумхуьруьн телевиденидин съёмочный группа атанва ЦӀийи Макьарин хуьруьз. И хуьр райондин арандин хуьрерикай, гьакӀни санлай вири райондин хуьрерикай еке хуьр я. Гьелбетда, ина гзаф кӀвалахар гьялна, бязи куьчейра асфальт цанва, ятар гъанва, хъвадай яд, дигидай яд, санлай къачурла, умумиламишайтӀа, халкьар и месэлайрай таъмин я. Амма идахъ галаз сад хьиз ина са жерге маса месэлаярни ама, хуьруьн агьалийрихъ ихьтин секинсузвал кутазва, къалабулух кутазва. Гьа и месэлаяр ачухун патал, агьалийрин гуьгьуьл ахтармишун патал ва абуруз хуьруьн администрациядин кьилин жаваб кӀанз къе чун иниз атанва. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чи хуьруьн администрация вилик чал и хуьруьнви Жалилов Абил гьалтзава, чна адавай и хуьруьн ихьтин четин месэлайрикай лугьун тӀалабзава. Сифтени-сифте и хуьре виридалай четин гьи месэла я? Главный яд я чаз. Цин патахъай четин ийизвайди я. Яд йифин сятда 2-даз хквезва, пакамахъ сятда 6-даз амукьзавайди туш яд. Гьиниз ятӀани чизвач. Яд основной къачунва исятда мойкайри, вун советскийри, элемешейри, вири анра къачунва. Иниз агакьзавач чаз, багьна я къе тӀуда, пака тӀуда. Мус жедатӀа ам ийида лугьуз. АтӀана куьтягьдай затӀни авач, къведай неделя, мад неделя фида, жеда лугьуз. Ихтилатар ава, арадал къведай затӀни авач. Куь и церал машгъул кас яз, хуьруьн администрациядин дигидай церални куьне гуьзчивал тухузва, пешекар язва. И хъвадай цин месэлани и йикъара чи иниз атана ДаркӀушрин хуьре, и хуьрени ахтармишар авурла, бязи чкайра яд ава, бязи чкайра авач. Ихьтин процентрал вегьейтӀа, и хуьре яд гьикьван халкьариз ава? Ну, 60% авазва, жезва, къвезва. Ну, основной яд юкъуз я чаз герек сад. ЙифизватӀа сад лукьун сят 2-даз хтана цик авачиз. Низ герек жез? Вири ксанвай арада. И экуьнахъ сятда 6 хьана куьтягь жез амач. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чун атанва хуьруьн администрациядин кьилин патав ва инал арадал атай суалриз чна тӀалабда жаваб гун хуьруьн кавха Асамудин Алиевич Казиагьмедовавай. Асамудин стха, квез чизвайвал, эхиримжи вахтара цин месэла лап векъидаказ акъвазна, хъвадай яд, дигидай яд вири районда, райондин кьилин гуьзчивилик квай месэла я. Куьнени и йикъарди райондин администрацияда совещаниедал отчёт авуна, авай гьаларикай лагьана чаз, куьне чазни ихтилат авун кӀанзава куьрелди, эгер процентриз элкъуьрайтӀа, гьикьван халкь хъвадай целди ва дигидай целди таъмин я? Дигидай цин патахъ лагьайтӀа, гьуьрметлу жемятар, тамашачияр, Макьарин хуьруьз, чи хуьруьз, не то что неинки чи хуьруьз, Чуьхвер хуьр, Макьар, Элемешиз, Эминхуьруьн са пад, и Советский хуьр, амма дигидай цел къубуд яд лагьайтӀа, и поливной яд къвезвайди чаз авани канала Маламиша, Советский хуьруьн юкьвай агъадал. Маламиша тӀвар къубудин канал гьакӀ я, Маламиша. Мензил яргъал я, почти вини завод, Калинин совхоз чилериз последняя точка язва, мензил яргъал я, и население гзаф алай, но къверда-къвердавай площадьар артух жезва, кӀвалер артух жезва. Ахпа, ну, каналар ремонт частично ийизватӀани, ну, дебет воды гьана агакьиз хьайитӀани, артухун яд тежезвай туш, са кьадар яд тазайди. Са 10-15 йикъан вилик зун больничныйра авайла тӀимил проблема хьана, исятда чна гьа полностью гьа чил яд са гьикьван лугьузва ваз. Эхь, са 15 югъ я, полностью исятда обеспеченный къубу, канал полностью яд авазва. Вучиз лагьайтӀа, четинвал ам я хьи, четинвал гьикьван лугьузва квез. Аялдиз гишин хьайила, ишехь лугьудай мисал авайди, вучиз лагьайтӀа адаз гишин хьайила, адаз гьина дидеди, бубади адаз суьрчед хьана кӀанда. А чун гьахьтин ситуацияда ава исятда, эхиримжи хуьр язва, Советский хуьр, вини патал ЦӀерегуьнда чилер, Магарамкентский район я, Эминхуьр, абуруз чизва чна фена яд агалдардай чӀал, чун вынужден жезва, гьа, са йис ваъ, последний, гьа зун хьайила кьулухъ чна постоянно гьа яд агалдарун паталди Советский районни, совхозрин хуьруьн юкьвай агъадал фейила гъанавайди яд агалдай головное сооружение, гьана чна яд агалдарзавайди я, яд кими хьанмазди. Исятда алай вахтунда полностью снимать авуртӀани жеда фена, гьа каналда яд авазва. Последний 15 йикъан къене. Ахпа дигидай цин месэла авач, ахпа халкьни чӀур хьанва, вучиз лагьайтӀа виликдай чун аялар тир вахтунда зи рикӀелди яд авачирла чун советскийриз кваз фидай тир яд агалдириз. Исятда хуьруьн кьилихъ къубуд яд аваз, са чкадал агъа, ахьтин случай хьана недавно, агъа зи кӀвалер агъа цӀийи анвайди участокда, гьа къубуд яд авач. Фена, вини патал эгер ведла яд ахъайдай кас авач, вучиз лагьайтӀа са нитӀани агалдайни кӀанзава. Гьа виликдай совхозри обеспечить ийизвай тир, колхозар авай тир, исятда вири чилер пайнавайди арендный участкар хьанвай, частникар хьанвайди я. А сифте гервелай чкадал гьа канава квайвал хана гъаб ада вацӀуз физва, фена ада иесивалдай кас авач. Куь гъавурда кьуна, хъвадай цин месэла, мукьвара чи съёмочный группа и хуьруьн еке высоковольтный линия авай мягьлейра къекъвена, чаз акурвал, бязи чкайра яд ава, бязи чкайра авач, инсанри чпи къуватралди са къайда авачиз турбаяр кутуна, заз чиз гьа и кӀвалахдини вичин кар аквазва. И хуьруьн къене Макьарин хуьрни Чуьхвер хуьр. Чуьхвер хуьрел капитальный тухванвай водопровод линияр вообще авай туш. Чуьхвер хуьрел. А и Макьар хуьре 65, 66 лагьай йисуз тухванвай линияр язва. Гьа линиярни хуьр гъвечӀи вахтунда 200, 300 кӀвал тир авайди. Сотка труба, 100 в диаметре, и 10 сантиметр лагьай гаф я. Санлай асбест-цемент трубаяр тухванва, санлай чугунный трубаяр тухванва, санлай ракьун трубаяр авазва. А ядни атӀа патай скважинадай акъуднавай тир кӀаник квай вирерал физвай патай, гьана и патаз къвезвай тир яд. Насосар эцигна. Гьадалай кьулухъ ина водопровод, капитальный ремонт, капитальный водопроводар тухуз хьанвай туш. Им почти шумуд йис хьанва? 65 йис, им 35, и 20 йис. 45 йис хьанва исятда, 45, 50 йисал виниз хьанва исятда трубаяр. Гьабур ремонтдалай даже, мад срок службы авайди вичин, им исятда акъатзавай полиэтилен трубаяр туш, ктӀанва михьиз трубаяр, ремонтиз кӀан хьайитӀани, сварщик, гьихьтин сварщик хьайитӀани, ктӀанвай труба полностью заменить авуна кӀанзава. Пуларихъ галаз ам я капитальный исятда тухун паталди цӀийиз чӀехи хуьр хуьз тухуз хьайитӀани михьиз тухун кӀанзава. Санлай са труба кьатӀ ремонт хъувуртӀа, михьиз уже мадни ремонт хъийидай къайдадиз, ам гьахьтин къайда ава исятда. Четинвал сад лагьайди, четин вопрос. Гьа вопрос я кьвед лагьайди, виняй къвезвай яд чаз исятда полностью бес жезвач, вучиз лагьайтӀа 200 диаметр трубадиз атанвай яд я. ЦӀийиз хьанвай хуьрер авазва, авани советскияр, герек хьана совхозар, гьа совхозри кӀаник квай гъанвай яд я. Гьабур самовольный врезкаяр авунва, чак абур вилик пад кьаз жезвач. Чна фейи йисузни, вилик йисузни фена, кьве сеферда чна абур самовольный врезка тухунвай чкаяр чна ликвидировать авурди я. Гьайиф хьи, мадни законар, къайдаяр исятда векъизвач, къуьруь хьанва. Гьарда вичин кӀвалах алай, кӀвалах авазва правоохранительный органар, надзорный органар, контролирующий органар. Гьабуру чарар алатӀани непосредственно гьабуру самовольный врезкаяр тахсиркар яз чи хуьруьз, КӀунтӀалай хуьр язва. Гьа хуьруьз яд бес жезвач, акъатзавач, вучиз лагьайтӀа исятда 200 диаметр трубадай сотка трубани къвезвач и чӀехи хуьруьз. КӀунтӀалай хуьр. Асамудин Алиевич, цин еридикай хквен чун, исятда инсанри лугьузва, ери йисуз яд къвезва, жуьреба-жуьре ихьтин гьашаратар кваз къвезва. Чи рикӀел алама, райондин кьилихъ галаз пешекарар, архитектурадин, УКС-дин работникарни галаз, Эминхуьруьн, Герейхановхуьруьн кавхаярни галаз куь цин чешмейрал фена, гьанал ихьтин икьрар кьабулай тир, къарар кьабулай тир, яд михьдай станция эцигда, очистной сооруженияр, фильтрар, и кӀвалах гьикӀ физва, ина авани аквадай хьтин дегишвилер? Эхь, хьайиди чун эверайди Нариман Шамсудинович кьиле аваз, райондин работникарни, начальник отделар, УКС-ар, архитекторар, вири работникар, чунни пуд хуьруьн чӀехибур, Эминхуьруьн, Новомака, ДаркӀуш ва Герейханован кьуд хуьруьн чун фена чкадал килигайди я. И цин ери лагьайтӀа, чна гьар вацра чаз договор авайди Дербент санэпидемстанциядихъ галаз, лаборатория авайди анализар гузвай цин. Гьар вацра чун обязательно авайди исятда договор кутӀунна хьиз, чна яд гьабур чпи къвез ина анализ тухуз, анализ ам ийизвайди. Анализ дагьахъ дуьз акъатна тавуртӀа, чаз яд гудай ихтияр авай туш исятда халкьдиз. Инал за квез са къалур хтанвай, 7 числодиз хтанвай свежий анализ, положительный анализ хтанвайди цин. Эхь, ихьтин вопрос авазва гьана, а куьлуь-шуьлуь ихьтин мусор лагьайла, а открытый чкадайди къвезвайди я, каптажар авайди я. Гьана единственное ихьтин сезондин вахтунда зулун вахтунда пеш кӀвахьайла, ахпа гатфар вахтунда ана тӀимил кьван хурхусар абур ква, ихьтин маса хурхус туш ама, но ихьтин гьа тарарин, пешерин ихьтин шейэр квазва. Протокольное поручение авайди я Роман Шамсудиновичан. На основании этого протокольного поручения чун обязательно авай тир работникар УКС-дин, архитектурадин ва чун сельское поселенияр разработать авун проектно-сметная документация, гьанал фильтр эцигун паталди, гьатал. Гьа кӀвалах завершать хьанва, на кьуьлуьхъ юкъуз куьтягьнава. Махачкъаладай эверай специалистриз, ам чагай а кӀвалах ийидай специалистар авай туш. Фена совместно са УКС-да кӀвалахзавай Герман Адилович чахъ галаз зун фейиди я, гьа работникар сире кьве югъ хьана чун обходар авуна, Цумурдални фена, Цумуриз. Авун куьтягьнавайди я, авун куьтягьна специалистди. Гьанал давление, напор авач чи ала линияда, напор авачиз килигна, гьанал обязательно гъана кӀанзава линия электропередач, установитьна кӀанзава фильтраяр, фильтрриз кӀанзава насосар, технология чуьма, заодно гьабур обеззараживаться чка авайди, хлорироваться гьа чкани эцигзава, гьабур къимет хьанва 5,5 миллион пул. Абур мус кардик акатдайвал, и гъиле кьун планрик мус кутуна? Гъиле кьун гила, дуьз лагьайтӀа, исятда къимет гила чи са кьвед-пуд къуналди чир хьанвайди я фейи пятницадиз. Ахпа гьабур документар электронно рахкур хъувуна хьиз специалистри, гьабур хкведа пул къата-къатар жагъурна, гьабур эцигдай чкани жагъурна, чна чизвачир чаз, а напор авачирла гьа кӀвалах гьикӀ ийидатӀа, специалист лагьана напор кӀанзавайди обязательно, абур исятда напор авачиз фильтраяр, абур гьар жуьре фильтраяр ва сетчатый фильтраяр, маса фильтраяр, за гьа терминар лугьуз жедач, зун специалист тушир рекьяй. Ну, фактически гьа кӀвалахдин къимет исятда авун патал, гьанал эцигун патал обязательно тухвана кӀанзава линия, насосар, насосная станция кӀанзава, экверихъ галаз связанный, основной проблема гьам язва исятда. И заодно гьанал насосарихъ галаз фильтрар эцигайла, фильтр, после фильтра идёт обеззараживание воды. Технология. Асамудин Алиевич, куьне адан къимет лагьана, амма 5 миллионни, 5 миллионни зурахъ агакьна. И пул харж авуртӀа, Сардаркент, ДаркӀуш-Казмаляр водоводдиз, гьадахъ турбаяр къачуртӀа, заз чиз, гьикӀ лугьуз куьне? Инизни харжар акъудзава, ахпа атӀанизни харжар акъудзава, им сад лагьай суал. И кьвед лагьайди, гьа и куьне лугьузвай 5 миллионни зур, гьам гьинай къвезвайди, гьам къведай рекьер авани? Чна, гьуьрметлу юлдашар, и месэла квез жемир хьи, чун и проблемаяр чна алахъ тавурди решать авур хьиз, эвкӀехьдалди решать авун патал чун са шумуд сеферда район администрациядиз, Махачкъаладиз обращенияр хьайиди я. Ну, виняй водовод къвез лагьана умуд авун чаз 14 лагьай йисуз къведа лагьана, ахпа 15 лагьай йисуз къведа лагьана, ахпа 16 лагьай йисуз къведа лагьана, квез чизва мад, пуларихъ галаз связанный, са финансрихъ галаз, яни финансирование, ам финансироватьзавайди райондай пул гуз жезвайди туш, ам республиканский ва федеральный бюджетдай гузвай пулар язва, кризисдихъ галаз связанный кӀватӀ а водоводар еке пулар я, 10-20 миллиондал жезвайди туш, ана завершать авун патал са кьвед-пуд вишни пул кӀамайди я. Гьа пуларихъ галаз связанный водоводдин кӀвалах тӀимил зайиф хьана, чаз исятда местный бюджетра ахьтин пулар авайди туш и кӀвалахар авун паталди. Чаз умуд авунвай тир гьана гьукуматдай, Махачкъаладайни, правительстводай письмояр хквез, Министерство строительстводай, и йисуз завершатьда, а йисуз завершатьда лагьана. Ахпа гьа и кӀвалахар кьилиз тефиз акурди, цӀи квез чизвайвал, 110 миллион пул кутунва, а 110 миллион исятда водоводдиз, по моей информации, расходован паталди, Кьасумхуьрел къведалди гьа турбаяр лап багьа жезвайди я, абур 500 диаметр турбаяр къвезвай, са турбадин метр къимет заз чидай гьалда 5000 рублей пул я. А и 5 миллиондалди аниз, допустим, са 100 метр, 200 метр кӀвалах хьайитӀа мад жезвайди туш. А им чна чара авачиз ийизвай кӀвалах я. Исятда райондин руководство, тади гьалди, са йисуз, кьве йисуз, заз чиз цӀи, допустим, гьа ахъа пулдихъ Кьасумхуьрел агакьайтӀа, исятда квез чизва мад правительство, руководство республикадин дегиш хьанва, а виликдай авай а къайдаяр амай туш. Наиболее важиблу месэлайрикай са месэла исятда халкьдиз яд гун. Заз чиз, за умудзава исятда авай руководстводи гьа кӀвалах гъиле кьада, къведай йисуз ва в течение 2 лет эгер водопровод къвез хьайитӀа, чна примитивный къайдада инал совместно с руководством района са меслят авун, гьанал са эцигда ман фильтр, всё равно эцигна авурди. А так еке харжар чаз бюджетдани ийидай ихтияр авай туш гьа иниз, вучиз лагьайтӀа а водовод къвез-къвез куьне лагьайвал исятда инални чаз расходар еке, чаз ахьтин бюджет, чи бюджет вири йисан къене 5,5-6 миллион вири общий вири расходар кваз, зарплатаяр кваз. ГьакӀни куьне гана суал гана, инал са пул такьатар совместно гила кьвед-пуд хуьруьз бес пишизвайди я. Гьар бюджетрай жедай, чи бюджетдай куьмек гудайди я, ва район руководстводи, гьа администрация, район бюджетдай жедай куьмекар авуна хьиз, за чиз гьакӀ эцигдайди я, амма са зи бюджетда 5 миллион пул, амма вазни авай туш, я жагъиндай туш, чаз инсан бюджет 5,5-6 миллионов пул. Куь гъавурда кьун мад са месэла, зирзибилдин месэла, алатай йисара хуьрера кӀватӀзавай тир, ахпа шаз акъатна ихьтин цӀийи хабар, сад тир оператор жеда, мусор къахчуда, вуч ятӀани хьана. Арадал куьчейра, гьаятра, инсанрин кӀвалера варцаралди мешокар амукьзава, абур авай, зирзибил авай, гьабур акатай чкайрал бязибуру гадарзава, хуьруьн къерехар ацӀузва. И кӀвалахда гьихьтин дегишвал ава ва гьикӀ куьне гьялзава? Федеральный закон дегиш хьанвайди я зирзибилдин патахъай, мусордин патахъай. Вучиз лагьайтӀа, и квехъдалди чна местный администрация, муниципалитетри, районный администрацияди чна исятда организоватьна вывоз твёрдых, сбор и вывоз твёрдых бытовых отходов, утилизация полигон авайди районда. Ахпа гьаниз чна примитивный къайдада хоздоговорар кутӀун частный лицадихъ галаз чна хутахзавай тир. Ахпа закон дегиш хьана килигна чаз аниз кепекни пул бюджетдай расходдай ихтияр авач. Исятда хьайиди я оператор Южный Дагестанда, пуд оператор определяна абуру. Ну, аквазвач ам? Атайди я, совещание хьайиди я, ама, районда администрацияда, вири районриз атана представитель, гьабурун руководитель яз чиз атана, адахъ галаз меслятар хьайиди я. Абуру лагьай тир, второй половина 18-го года, то есть май акъатайла, июндиз чеб къведа администрацийриз, халкьдихъ галаз чпи договорар кутӀунда, непосредственно техникани чпи гъида. Чаз единственно лагьана абуру складироватьдай чка къалур чпиз, временно, пока что. Гьар хуьруьн поселениеда. Гьар хуьруьн поселениеда чпиз ихьтин примитивный такой чка чил выделяна, требованияр авайди чи санитарный зона. Чна тайинарнавай чка, чна лагьайди, пожалуйста, хша, чна жедай куьмекар чна ийида, списокар представить халкьдиз, списокар, по хозяйственным ктабра чаз вири хозяйствояр шумуд ава, кӀвалер шумуд ава, полностью адресарни алаз вири авазвайди я. Чна работник гуда лагьана, договорар кутӀунна, на основании того договоров чпи техника гъана. Единственное, естественно, адаз тариф авайди утверждённый. Тариф им вуч лагьай гаф, им гьар са касдал гьикьван пул шегьеррик аватӀа, гьа къайдадик вердиш хьана кӀанда. Ну, гьабур къведалди куьне гьа и месэлаяр гьабурал вил алаз акъвазнавач, куьнени серенжемар кьабулзава. На исятда гьабур тутана акурди, чара авач, халкь я, къвезвайди халкь гъавурда авач, халкьди исятда гьикӀ лугьузва, вири кӀвалахар гьа администрация, совет, вот ихьтин вопросар ава, гъавурда тваз жен ийизвач, гъавурда авай ксар гъавурда авазва, но тем не менее чна, допустим, исятда на кьуьлуьгъ къуз, чна вацра кьве сеферда ракъурзавайди техника, ам ийиз, и мусор кӀватӀиз халкьдивай и хутахиз. Утилизировать чаз жезвай туш, ихтиярни авай туш, сбор и вывоз твёрдых бытовых отходов лугьузвайди. Жидкияр чаз жезвай туш, жидкияр отдельный, вучиз ам авайди я, твёрдый бытовой отход ибур, бытовой лагьайла халкьар мад гъавурда кьазвач, строительный мусоракайни катзавай туш, маса мусорани катзавай туш, только твёрдый бытовой, инсанди использовать ийизвай бутылка, пластиковый бутылка, стеклянный бутылка, муькуь бумажный ихьтин абур, гьабур, са шейни са бязибуру лугьузва, за зи мусор куда, кайилани ам къуншидиз вичиз зарар я, ихтияр авач, экология чӀурзавайди я, даже особенно пластика. Ахпа гьа и договорар гьабурухъ галаз хьана, закон ахьтин, за закон тир лугьузвайди я, оператор, за чиз исятда Махачкъалада, Дербентда абур кардик кат хьанва, недавно за Дербентда мерди выступлениедиз килигайди я, за умудзава исятда до конца года абур атана хуьрерни абур кардик кутада. ХьайитӀа хъсан я, эхь, михьивал я хуьруьз, вучиз лагьайтӀа хуьруьн къене са мусор амукьдач, чкаяр чна къалурда, ибур временно, ахпа абуруз Дербентда 20 гектар чил, Южный Дагестандиз за оператор чӀехиди лагьайвал, Дербентда къалурзава абуруз 20 гектар чил, гьабур кардик катайла даже прямой ина хутахда абур гьаниз. Чухсагъул, куь гъавурда кьуна, кьвед лагьай йисан пайни атана агакьна, къе-пака за чиз гьабур иниз къведа. И са ихьтин месэла, сагъламвал хуьнин, хуьруьн авай амбулатория, духтуррин, медицинский амбулатория, гьадан кӀвалах физвай гьалдал куь фикирар, разивилер гьихьтинбур я? Амбулаториядин патахъай лагьайтӀа, гила гьикӀ лугьузва квез, са лагьайди здание, авай здание, примитивный здание язва, чи балансда алайди сельский дом культуры, гьа первый этажда, зун кӀвалахал хьана 11 йис уже, примитивный къайдада ремонт авуна, гьам приспособленный чка туштӀани, гьам кое-как, гьа лицензия къачудалани чна куьмекар гайи, договорар абур кхьена адахъ галаз. центральный больницадихъ галаз. Исятда гьана авазва, куьлуь ремонтар авунва, ну, хьанатӀа хъсан тир хуьруьн юкьвал са хъсан типовой амбулатория чирнавайди я. Чна письмоярни кхьенва, чна зегьмет чӀугвада дальнейшем исятда хьанвай правительстводиз, руководство республикадиз, за чиз, ракъурна абур гъавурда кьада, са лагьай проблема язва, халкь чӀехи хьанва, хуьр чӀехи хьанва, 5500 кас население, кьве хуьр. Тем более авайди федеральный трассадин къерехдал. Ана ДуркӀушрин хуьр муькъвез регьят я, Эминхуьр къвез регьят, центральный инал са гъвечӀи, са чӀехи, са лагьайла, гьа и халкь обеспечитьдай са стационарный са ругуд, ну, нормаяр авай чпин, са койка ава, са хьана помещение хъсан тир. А так, Чуьхверхуьрел эцигнава исятда цӀийи жуьреда ФАП, фельдшер-акушерский пункт, има хьанвайди я 15 лагьай йисуз, эцигна гьана, исятда кардик квазва, пуд касди кӀвалахни ийизва гьана. А инал авазва 15, 16 кас кӀвалахзава чаз ама, участковый абур авайди я. Ну, гьикӀ лугьун за квез, эхь, скорый, халкьарни дуьз лагьайтӀа, абур сятдин кьудал кӀвалахзавайди ина чи амбулаторияди. А кьудал кьулухъ уже абур хочешь не хочешь, обращаться жезва уже, агалнавайди я. ЧӀехи хьанва халкь, уже хьана кӀанзава то ли Касумкент скорыйди, са йифиз ам хьайила, чкадин исятда авай участковый врачни чкадилай туш, ам къвез хъфизвайди я. Ахпа гьахьтин проблемаяр ава, халкь нарази я, ну, нарази ятӀани законар, къайдаяр я, къайдайрихъ хьанатӀа хъсан тир. А так четинвилер авазва гьана. Самадин Алиевич, куьне федеральный рекьикай рахана, чаз сир туш, вирида чизва, гьар йисуз тахьайтӀа ара-ара ихьтин аварияр жезва, инсанар акатай вахтар жезва. Чаз гьакӀни малум я, федеральный рехъ гьяркьуь хъийидай планар ава, 20 лагьай йисал, 22 лагьай йисал, зи хъсан фикирда амач. Гьа и месэлани чаз куьне ачухна кӀанда. Федеральный трасса, федеральный трасса я. Вичин нормаяр авайди я, вичин охранная зона авайди я, от оси трассы 20 метров, это охранная зона федеральной трассы. Гьанал даже я рекламный щит, я ихьтин чаз даже осветительный приборар чаз эцигдай ихтияр авай туш, вучиз лагьайтӀа вичин знакар, вичин федеральный дорогай. Хьанва ахьтин случаяр, са лагьай йис туш, гьа, зун хуьруьн къене школа фена, чӀехи хьанвай инсан я. Юкьвагъдал физвай федеральный трасса, малар язавай вахтар хьанва, особенно инсанар гзафбур ина, смертельный, 20-лай виниз, 20 вучтин я, 20, 30 гьисабайза, маса патарилай атанвайбур янавай случаяр хьанва ина, ина къвез чпи дердиваз хъфенвайбур, янавайбур, ахпа проблема язва, гьамани хуьруьн проблема, халкь чи хуьруьн проблема, чна официальный письмоярни кхьейди я, обслуживаться ремонтно-строительное управление авай Дербентда, Махачкъалада филиал авазва, Москвадиз квачна чна письмояр кхьейди я. Абур исятда осветительный приборар, то есть освещение лагьана, абуру пешеходный переходар, гьахьтинбур авунва. А так исятда чи кхьенвай письмойриз райондин руководство Нариман Шамсудиновичани кхьейди я, чнани кхьейди я, даже съездар акъудун паталди хуьр чӀехи хьанва. Гьа проектар гьазур яни? Абур чна ракъурна вири письмо, чаз хуьзвай письмо вуч я, однозначно ответ я, Пятигорскда абур управление авазва, Махачкъалада филиал авазва. Абур лугьузва, чна предложение ракъурнава, даже архитектурный вичин нормаяр, пикетар, расстоянияр, правая сторона, левая сторона есть, километражар авайди рекьерин, гьабур къалурна чна вири, чаз востребование гьинал ятӀа гьа съездар, гьа пешеходный переходар абур чпи авайди нормаяр, требованияр. Ахпа чаз хуьзвай письмояр вуч я, чаз исятда особенно кьуд-вад чкадал и асфальт кӀаникай яд физвай абур ава, и трубаяр, водопропускной, поливной, гьабурни исятда заиливать жез, гьахьтин случаяр хьанвайди я, допустим, кьвед-пуд-кьуд чкадал за ам ийизвайди гьабур, ну, кӀаник квай чкаяр михьиз, абуриз гьахьтин кӀвалахар жезва. Абур лугьузва, 20-го годдалди чна, мы приступаем к капитальному ремонту федеральной трассы. Гьа къведал чпиз такьатар авай туш, чпиз жинзат, что мы только обслуживаем, к 20-му году мы начинаем его капитальный ремонт. Им вуч лагьай гаф я? Абур юристни тӀвар зи кабинетдиз, абур геодезистарни тӀвар проектар ийидайла, вири атана схемаяр, проектарни къалурайди я. Хуьруьн юкьвагъдал лагьана жезва четырёхполосная дорога, от оси по обе стороны 20 метров в одну, 20 метров в другую сторону будут ограждения. Проектом, не знаю, лагьана урус гадади, как предусмотрено лагьана, но лагьана или надземные переходы, или подземные переходы, где как, обязательно лагьана. И кӀандай чкал, кӀандай чкал лагьана, жедай туш лагьана съездар, машинар фидай чкаяр, им федеральный, Ирандиз физвай трасса я лагьана, чӀехи, скоростной режимни чӀехи жедай лагьана, международный лагьана, заз лагьайвал я, заз абур юрист я, еке грамотный инсан тир, гьада лагьайди я. Ахпа лагьана, только лагьана, здесь будет ограждение лагьана и осветительный прибор полностью лагьана. Йифиз лагьана полностью осветительный прибор лагьана. Квез положено чкадал чна лагьана, проектом предусмотрено, там будет ваши съезды. И обязательно лагьана кӀанда квез лагьана дублирующая дорога. Параллельно лагьана муниципальная дорога. Квез лагьана кӀанда лагьана ама. Ахпа гьабур гила гьакӀ лагьана акурди чна гила чавай вучиз кьамади чна, законар авайди, къайдаяр авайди я, чун гьабурал амал авун кӀанда, чун виридалай акъвазна кӀанда. Сара, Самадин Алиевич, хуьруьн, чӀехи хуьрерин месэлайрикай, хуьруьн кавхадин, заз чиз вилик, гьабур машгъулардай везифани ква, заз чиз гьабуруз ял ягъунин, заз лугьуз кӀанзава, культурадин месэла, культурно-досуговый месэлаяр чаз куьне ачухна кӀанзава, исятда клубда кӀвалах хьи тухузвай чаз вирида чизва, саки вири хуьрер и кӀвалах формально тухузвайди, тӀвар патал, чар патал, гьа къуллугъар хуьн патал, гьадан гъавурда чун авазва, ятӀани чаз куьне и жигьетдай тухузвай кӀвалахдин патахъай лагьана кӀанзава. И кьвед лагьайди, куь алакьунриз килигна, куь къуватдиз килигна, куьне такьатар жагъурна хуьре гъвечӀи хьтин мини-футбольный поле ачухна. Гзаф жегьилри хабарар кьазва, чазни кагъазар кхьенва телевидениедиз, мус ахъайзавайди я, вуч ахъайзавайди я, вучиз ахъайзавач, мадиз хьанвай поле ахъайзавач. И суалриз жаваб гана кӀанзава. Культурно-досуговый центр патахъай, абур вилик девирда, советрин девирда авай тир сельский дом культуры лугьуз. Гьайиф хьи, гила республикада, атӀа Москвара руководствояр, правительство дегишиз акурди, абур тӀварар дегишарзава, но заз чиз смысл гьадан гьам я. Сельский дом культуры. Клуб. Клуб приемлемый я, культурный я, ихьтин лугьуз регьят. Ну, законри истемишунар я, къайдаяр я, КДЦ хьанва, КДЦ-дикай касуз чаз, Чуьхверхуьрелни авазва чаз сельский дом культуры и Новомакадини. Новомакадиз авай сельский дом культуры чин типовой сельский дом культуры 80 лагьай йисуз завершатнавайди эцигиз. Типовой хъсан двухэтажный чӀехи 300 касдиз зал авазва исятда, гьикӀ лугьуда, кинозал я, гьикӀ зал авазва, ахпа фойе авазва, помещенияр чин хъсанбур я, вучиз лагьайтӀа 2000-ни, зун кӀвалахал хьайила муьжуьд лагьай йисуз за куьлуьшли капитальный ремонт за хьаначтӀани, гьана куьлуьшли ремонтар чна авурди, дакӀарар, гуьзгуьяр, ракӀарар, побелкаяр, покраскаяр. Гьайиф хьи, гьалла кьулухъ чавай абур хьтин еке такьатар чаз финансовый бюджетар позволять ийиз акурди чна ихьтин еке ремонтар чӀугваз хьайи туш. Чна цӀи предоставить документар, чна Герейханован совхозди программа авазва Министерство культурыда. А программадихъ цӀи акатнавач чун, за умудиз къведай са чиз программадихъ акатда капитальный ремонтдиз. Сметная документацияни авурди чна фена, яни ма специалистри гиз авурди я, ва сметная документация фена Махачкъалада экспертизани проходить хьайиди я, гьа смета дуьз лагьай гаф я. Ну, предоставить документар по каким-то причинам гьамага исятда акатнавач адак программадик. За умудиз, за чиз, чаз лагьайвал, къведай йисуз гьам программадик кутада лагьана, программаяр амукьайда. Им КДЦ-дин патахъай. А мероприятийрин патахъай, мероприятияр гила икӀ ама, вири хуьрера гьикӀ хьайила тӀимил кьван слабо хьанва и культурный мероприятияр, са ин туш, виринра гьакӀ ава. Халкь тӀимил кьван яргъал хьанва. Виликдай собраниедиз къвезвай тир, ихьтин праздничный мероприятияр хьайила хуш гьевесдалди къведай тир. Исятда ихьтин тӀимил кьван и связан за чиз трубкаяр акъатнава, интернетар акъатнава, вири кӀвале исятда плазменный, жидкий телевизорар хьанва. Исятда Москвайриз, маса гьукуматриз физ хквезва. ТӀимил кьван исятда хуьр лагьайла ихьтин тӀимил кьван са югъ авач, вири авайвал я ма гила. А так исятда са мероприятияр чна праздникриз, 21 лагьай мартдиз, 9 майдиз, Новый годдиз, День матери, ихьтин куьлуьшли, чӀехи сувариз чна мероприятияр тухузвайди я, авайди кьве кас инал работники, сад худрук, сад директор, и совместно гила инал чаз библиотекаярни авазва, чаз чи администрация работникар ава, школадин куьмекар гузва, гьахьтин мероприятияр тухузва. А так, сувариз са КДЦ-дин патахъай гьакӀ я, им авай ситуация квез лугьун, исятда КДЦ-яр виликдай чи ана квай тир, оперативное управление чи исятда амач, чна исятда балансдал чилатӀани, чи бюджетдай гьар йисуз миллион манат пул гузва, гьабур содержать авун патал районный дом культурыдал хъфена вири КДЦ-яр. Им, ахпа, а спортивный абур патахъай, исятда хуьруьн къене са гьадал акъвазна кӀандач, мискӀин чи хуьруьн къене авазва, районди виринлай вилик хьанва, 88 лагьай йисуз эцигай мискӀин язва, вакӀни Чуьхверхуьрел эцигнава. и дин эгьлияр, допустим, гьакӀ дин эгьлияр туш, инсанриз фин капӀ ийидай исятда возможностар авазва, садан запрещать туш, ад патахъай жегьиларни физва, яш хьанвайбурни физва. Муькуь спортдин патахъай за са кьвед-пуд йисан вилик башламишна жуван хва способом гъана центрдал хуьруьн заброшенный чил алай тир, гьаниз олимпийский размера 45 на 22 алай мини-футбольный, гъвечӀи футбольный поле туш, адан максимальный размерар гьабур я. 45 на 22, мад авай туш. Футбольный поле ийиз башламишайди я. Фейи йисуз 17 годдиз программа авайди Махачкъалада, Министерство экономикада, правительствода, проекты местных инициатив. Гьана 2 миллиондив агакьна пул выделяйтӀайди я, гьа пулни гьакӀ выделяйтӀайди туш, адаз проектно-сметная документация, экспертиза, конкурс авайди я, конкурсдай дуьз къайдада за авуна, гьана 2 миллион пул ахъайна чаз, за завершатьна футбольный поле, куьтягьна исятда. АкӀ-мукьвай шейэр, куьлуь-шуьлуь шейэр, ана сметада, проектда авачир кӀвалахар ава, гьабурни чна хъувун хъувуна, защитный сеткаяр, ну, короче, эквер, вири цӀийи куьтягьна исятда, са кьвед-пуд югъ гадаяр къвез няниз гъунизва, официально чак ахъайиз хьанвач. Завершать хьанвайди, гъвазва, хъсан я, зун фенвайди някьнал вилик къуз, особенно после гила няниз, мичӀи хьайи вахтунда экверни куькӀвена хъсан гъунизва. Ахпа единственное, чак ам официально ахъайиз хьанвач, чи рикӀе авай са гьикӀ вилик квай мурад авай тир, ана мурад лагьайла, ихьтин обращение хьана руководство райондиз, Нариман Шамсудиновични дуьз гъавурда кьуна, дуьз лагьайди касди я, лагьана, гьа куьче чна садик рекьидалди, анал сельский дом культуры алазва, школа алазва, футбольный поле хьанва, и детский сад. Ну, центральный куьче хьиз лугьузва. Гьам асфальтировать лагьана 1,5 миллион пул ахъайда чаз. Ахпа чна тендерар абурни авуна гьана, фасти тӀимил ошибкаяр авуна абур, ам хъувуна, и цӀийи хъел лагьана чаз. Исятда чи вилик гьа кьулухъ яна тӀимил кьван, тахьайтӀа фас, антимонопольный служба авайди исятда, чизва, абур руководство вири дегиш хьана, гьакӀ мелочь придрать хьана, авай са шейни авач, ну, придрать хьанатӀани чна письмояр, абур жавабар кхьенва гьана исятда. Ну, чна повторно объявить тендер исятда. Где-то в течение 15-20 дней за чиз гьабур завершать хьайила, гьа асфальтировать авурла, за чиз хъсан я, ама абурни я, михьивални я, халкьни дуьз гъавурда кьада ва гьана атӀуз гьа асфальтировать авунва чна гьа футбольный поле официально за чиз ахъайда. Сагърай, куь, чаз аквазва, куь кӀвалахдин яцӀа авайди, вилик квай планарни куьне чаз ахъайна. Идахъ галаз сад хьиз заз хабар кьаз кӀанзава, вири хуьрера, райондин хуьрера, маса районра, лугьудайвал, спонсорар ава. Бязибуру школайрик еке харжияр ахъайна чпи пай кутазва. Куьчейра къирер цазва, школайриз, мискӀинриз, аялрин бахчайриз куьмекар гузва. И хуьре авани гьахьтин ксар? И хуьре гила за квез вуч лугьун, атӀа зун кӀвалахал жедалди, школадин спортзал ремонтдайла, анал такьатар авач, чизмач школа, са школадин исятда, гьикьван кӀан хьайитӀани финансирование авай тушиз акурда, спортзал ремонтдайла Кехлеров Низама куьмек гана гьа касди анал. Ахпа и Дербентда авайди и хуьруьн, и хуьряй я ма, буба, вуч и хуьре яшамиш хьаначтӀани, буба, ери-бине КуркӀур хуьрелай язва. Дербентда хьайи чеб, Гамзаев Тельман лугьуз гьа касди и советдин вилик квай куьче мискӀиндал дашатӀана акъудалди, вичи харжидалди, собственный харжидалди, 450 метр гьана атӀуз асфальтировать авун касди. Гьа касди авани сурариз, чи чизва кьве варар, чӀехи варар, гьанал навес, булах, гьа кӀвалахар авуна, ва гьакӀни маса куьлуь-шуьлуь куьмекарни гузва кас, гайиди касди. А так, маса ихьтин финансирование гила ихьтин хьайи чкаяр, ама чаз ихьтин хуьр чӀехиди ятӀани исятда атана. А юбилей хьайила школадин гьана хтана, ата Махачкъалада, масанра хтана, гьабуруни куьмекар гана, чпи патай жезвай куьмекар гайиди. А так, маса ихьтин такьатар чаз исятда куьмекар гайи чкаяр заз ихьтин ам заз чатана. Ама и хуьруьн гуьгъуьна ма, полковник в отставке, то есть полковник отставки лугьун туш, ам действующий полковник лагьайтӀани жезвайди я. Махмудов Масуб Мавлудович лугьузва са кас я хуьруьн къене, гьадан руш исятда вичи руш Казан шегьерда заз чиз авайди я ма, Казан ва Пермида аваз, гьана язва предприниматель. Вичикай жедайвал касди фейи йисузни, анал школадин входной, кьве патахъ входной ракӀарар авайди я, квелаз, не знаю, 10 000, 15 000 харжна кьве ракӀар кутуна касди. Исятда ада ама и вад адаз, вад аялдиз, хъсан кӀелзавай аялриз вичи патай, абур гьикӀ лугьузвайди? Премияр, стипендия туш, стипендия туш, премияр хьиз гана, Ада последний звонокдал зун гьанал шагьид хьайиди я, гьада вичи патай вручатьна хъсан кӀанвай аялриз, суммаяр за лугьуз жедач, кьван гьикьван вад аялдиз 2000 ван, 3000 ван, гьа садаз, им еке, гьикӀ лугьузва, гьевес къачудай кӀвалахни я, хъсан исятда традицияни я, хъсан исятда. Вичи патай гьелелди гьа аялриз вичи патай куьмек гана касди. Маса къайдада за ваз вуч лугьун гила. Атана гила са бязи чкайра звонар къвезва, памятник эцигна. Исятда вилик квазва, эхь, АТФ-дин руководитель Дербентда чи Гамзаев Тельман Гамзаевич, гьада исятда 2 миллион харжна, исятда скорбящей матери авунва, заказ авунва Ленинградда, Шахмарданов Шериф лугьудай архитектор авайди я, скульптор, гьадаз заказ авуна, 2 миллион пул харжна вичи патай гьада, хкана Дербентда исятда авазва исятда гьа скульптура. Гьамани кьакьавал адан 5-6 метр язва, эскизар чаз хканва, чна адаз хуьруьн центрдилай чидивди лагьанва исятда, совместно райондин руководство кьилик атана, меслятар хьана, архитектор вучни хтанва инал, гьабурухъ галаз са архитектор мад атанва, гьабур исятда на месте. И хуьруьн центрдал анал, и советдиз, администрациядиз къведайла, и улица Гамзаева авазва, гьа федеральный трассадикай, нормаяр соблюдать авуна 25 метров, гьа правый поворот направо. Гьа чка къалурнава 15 на 20 метрдилай территория, атана архитекторар, работники УКС-и, исятда гъиле авазва абур сметаяр ийиз, гьабур сметаяр авуна, гьабур эцигдай чкаяр, абур вири къайдада, гьанал эцигиз кӀанзава, заз чиз гьада основной расходар гьа касдибур, чаз жедай куьмекар чнани ийида, администрациядини, райондини, гьанал хъсан парк, хъсан памятник, хъсан скорбящей матери, посвящённый, ада дяведа хтун тавурвай инсанриз, сад вичи дедушкани тӀварцӀихъ, вичи дедушкани кхьиз вири тӀварар гьана, и хуьрерай фенвай, вини дагълух хуьрерай фенвай, допустим, и хуьруьз жуван, и хуьрера ава, допустим, Макьар, КуркӀур хуьр, Рухунар, Мехкергъуьр, Чуьхуьрар, Чуьхуьр хуьр, Ичинар. И Татарханар, и хуьрерай фенвай инсанар, вири тӀварар тун гьана адал обелиск кхьидайлани гьанал заказ авун чпи, гьахьтин эскизар, проектар, абур фикирар авазва. Гьабур чиз кьилизни акъатда, абур гъиле кьуна ийиз исятда кӀвалахар. Сагърай чеб гьахьтин баркаллу рухваяр, гьахьтин рикӀ авай, гьабуру чи жегьилар патални еке кар, еке кӀвалах тухузва. Квез, Гьасамудин Алиевич, чаз чухсагъул лугьуз кӀанзава квез, чна куьне галай-галайвал ихтилат авуна, хуьруьн жемятдин вилик квай месэлайрикай лагьана, заз чиз куь рикӀе талгьана чаз тийижиз, чаз тайин тушиз гафар мас хьана хьайитӀа, хълагьна кӀанзава. Вуч лугьузва гила, проблемаяр, проблемаяр гила кӀвалах, гьахьтин кӀвалах амачир. Проблемаяр вилик эцигна авун кӀанда, чна эцигзавайди постоянно райондин руководство вилик, чун обращаться ийизвайди республикадин аниз. Гьелбетда, халкьдин вичик жедай, халкьдик вуч жеда кьван, чна гила тӀалаб, вуч тӀалабун кьван. Вичи гьукумат законрал къведал бюджетар пополнение лугьузвайди исятда, исятда чна письмо кхьейла, са гъвечӀи письмо кхьейтӀани, атӀана лугьузва, найдите собственные средства и делайте. Гьукуматдай пул авач, къвезвай пулар вири целевой пулар я, а виликдай хьиз разбазаривать ийиз герек авачир расходдай пулар авай туш. Лугьузва, пополняйте бюджет, исятда хьанва компьютеризация, исятда хьанва технология, вилик фенва, виликдай, допустим, анал элементарно са гъвечӀи схема чӀугунвай чкадал фена кӀанзавай тиртӀа, исятда вот Москвада ацукьна хьиз, вичи ацукьнатӀа программада, исятда площадьар, хуьр, кӀвалин вилик квай даже векьин цӀу туькӀуьр кваз акъвазва. Сад лагьайди михьивал авун халкьди, сад лагьай требование, гьарда вичин кӀвалин вилик квай къванер, къванер вахчу лагьайла, ихьтин герек авачир мусорар, герек авачир руг гъана чӀирна, цӀу вацун къене, хъацун къене, вацӀа авай къванер гъана чӀирна, гьабур къахчу лагьайла, уже дуьз гъавурда акьазвач. Сад лагьай чаз вуч кӀанзавайди михьивал авун, кьвед лагьайди вичиз къвезвай положенный налог гун. Налогар къвен тийидайла бюджетдиз, садан фикир турай, чна исятда сайт авай чи администрациядин, прозрачный, чна расход, чаз масана пул авай туш. Атана сад кьван лугьурай, атана заз ина пул атана. Гьа атай пулуникай чна амал авун, чна гьам расходзавайди хуьруьз. Сифтени-сифте первый вуч функция чам, ам туштӀани, чал гьа полномочияр гила чаз с 1 января 2014 год гвачтӀани, чна халкьдиз объяснять тач кьван, зун ваз яд гун обязан туш лагьана. Ам законар совсем масабур я. Ну чна гьабур мажбурна жез ийиз, яд гана кӀанзава халкьдиз, сифтени-сифте питьевой яд. Кьвед лагьай гана кӀанзава чна поливной яд. Арендайриз апарнавай чилер лугьузва исятда гьукуматди. Законар ава, къайдаяр ава. Ваз 2006 лагьай йисуз арендадиз чил апарна 12 йис хьана лугьузва. Вучиз за ваз яд агалдарзавайди? На гьана хийир къачуна лугьузва, фена гьикӀ къачурдатӀани. Аман айибдай кӀвалах авач, ана хийир исятда помидорар цазва, муькуь машер цазва, хийир жезвач, къиметар жезвач, дарманрихъ галаз связанный, гзаф, куьруьз гьикӀ лугьузва, гзаф четинвилер авазва. ГьакӀни заз кӀанзавайди вуч я кьван, лугьун тавунвай кӀвалахар, основной гьукуматдин кӀвалах чна ийизвай, муниципалитетдин. Сад лагьайди михьивал, гьарда вичи авай чка хуьн, кьвед лагьайди, гьа вичи къвезвай налогар гун. Амма кӀвалахар чаз жедайвал чна ийида. Чухсагъул, задачайрикай, вилик квай месэлайрикай куьне лагьанва, вилик генани еке месэлаяр ква, чун 21 лагьай асирда яшамиш жезва, гьада вичин истемишунар авазва, куьне гьа кӀвалах аннамишна, куь кӀвалах тухузва. Квехъ агалкьунар хьуй, чун гьадахъ йигъани ийизва. Чухсагъул.